Hateke ba moris pasadu, aprende hodi moris hakat ba oin ho moris sira ne'ebé ksolok. Husi fuan ne'ebé kle'an, ho sabedoria Maromak nian. Hamutuk fali ho ha'u, ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 245, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz, iha estúdiu sentrál Babora, Dili. Ha'u-nia dezeju loron ksolok no loron kmanek ba ouvintes, telespetadores, no sarani doben sira hotu iha rai-laran no iha rai-li'ur. Hein katak ita-boot sira hotu nakonu ho kondisoens saúde ne'ebé mak di'ak. Ita-nia tema reflesaun ba biban kmanek ida-ne'e, ha'u foti husi Evanjellu São Marcos, kapítulu 5, versíkulu 9, ho pergunta ida-ne'e: Ó-nia naran saida? Belun doben sira hotu, naran hatudu identidade ita ema ida-idak nian. Naran hatudu ita ninia fidelidade ba Maromak. No naran ida-ne'e, wainhira ita sei iha inan ninia knotak, iha ona balun hili ona naran. No wainhira ita moris mai iha mundu, naran ida-ne'e ita iha. Naran ida-ne'e ita iha, wainhira ita simu batizmu mós, ita tau naran. Naran ida-ne'e iha, wainhira ita hahú hakat ba eskola. No naran ida-ne'e iha, wainhira ita remata eskola, ka ita la la'o eskola, maibé ita bele hetan servisu oan ruma. Naran. No naran ida-ne'e hakerek iha billete identidade, sertidaun eleitorál, ka ho kartaun sira seluk-seluk. Naran bele hatudu ita ninia kultura. No naran ida-ne'e halo ita bele aprende atu moris iha domin nia laran. No naran ida-ne'e mós bele lori vitória ba rai ida nian iha ninia progresu. Maluk doben sira hotu, ho naran ida-ne'e, liuhusi naran bele halo ema koñese malu di'ak liután, hodi forma família, família Nazaré, ka família ida ne'ebé hetan grasa abensoada husi Maromak. Husi naran ida-ne'e, Jesus mós tau naran ida atu bele haklaken no serbí Maromak ninia domin. Husi ida-ne'e bele lori mós kbiit no ksolok ida ba iha Jesus. Hanesan ita rona iha Evanjellu São Marcos, kapítulu 5, versíkulu 9. Kbiit ne'ebé Jesus Kristu iha no simu husi Maromak naran ida atu bele haklaken. Ho naran ka nome ida-ne'e mak ema kristaun sira hetan persege ka persegisoens barbarak, tan de'it naran Jesus Kristu nian. Nune'e mós realidade iha ita-nian, ita-nia rain. Naran úniku balun ne'ebé halo ema barak sai sofre, ka ema barak sai vítima. Liuliu, ezemplu simples ida de'it, GPK. Ho naran ida-ne'e bele halo ema hotu-hotu moris la hakmatek. Liuliu iha ita-nia tempu ka istória ne'ebé pasada. Belun doben sira hotu, husi ema ida ne'ebé ohin ita rona iha testu Evanjellu ida-ne'e, ema moras ida ne'ebé hakarak tebetebes atu bele hetan isin di'ak ka fila ba ema normál. Akontesimentu ida-ne'e akontese iha rai tasi sorin, iha fatin-oan ida naran Genezaré ka Genezarenus. Husi ne'ebá maka Jesus ho ninia eskolante sira la'o haree ema moras mentál ida ne'ebé ho tinan barak. Nia hela iha rai-fuik maran, iha rate. I depois wainhira kuandu nia haree Jesus Kristu la'o mai, nia halai ba hakne'ak hasoru hodi dehan: Ita hakarak saida ho ami? Ita hakarak saida ho ha'u? No Jesus hatene ona katak nia moras ida ne'ebé labele halo atu nia hetan di'ak. Maibé, Jesus ho ninia domin tomak, Jesus dehan ba nia: Sai husi ne'e, espíritu aat. No espíritu aat ida-ne'e sai husi ema ne'e, hafoin ema ne'e hetan kmaan. No Jesus husu ba nia: Ó naran saida? Pergunta ida ne'ebé Jesus husu ba ema moras mentál ida-ne'e. No espíritu aat ne'e hatán: Ha'u naran Lejiaun, katak ema barak, signifika diabu sira ninia ulun. No diabu hakarak Jesus duni sai espíritu aat ne'e. No nia husu atu sira bá tama iha fahi, atu nune'e fahi sira-ne'e bá halai ba iha tasi no mout hotu iha ne'ebá. Belun doben sira hotu, buat ida ne'ebé interesante tebetebes iha Jesus Kristu ninia viajen pastorál haklaken kona-ba reinu Maromak nian. Ema moras sira hakarak atu hetan isin-di'ak iha momentu ne'ebé Jesus Kristu ninia prezensa. Ho nune'e, espíritu aat ne'e la husu atu duni ami tama ba iha ema, maibé husu duni ami atu tama ba iha fahi sira. Nune'e, fahi símbolu lala'ok ida ne'ebé buat ruma ne'ebé la loos iha ita-nia an. Se espíritu aat ne'e matenek, nia husu dehan duni ami bá tama iha ema, konserteza mundu ohin loron nakonu ho ema bulak. Maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ema moras mentál ida-ne'e, nia koko atu hakbesik an ba Jesus hodi monu ain. Ita, ha'u hakarak atu bele hetan isin-di'ak. Halai ba hakne'ak ida-ne'e, hanesan mós ita rona iha parábola filho pródigo nian. Oan ida ne'ebé soe hela uma. Oan ida-ne'e halai mai hodi bá hakne'ak iha ninia aman hodi husu perdaun. Ha'u la soi atu ita-boot bolu ha'u oan, maibé bolu ha'u nu'udar atan ida. Ita bele haree iha Evanjellu São Lucas, kapítulu 15, versíkulu 11 to'o 32. Ema moras ida-ne'e mós hakarak atu bele hetan perdua ba ninia salan. Belun doben sira hotu, iha sasin Evanjellu São Marcos, kapítulu 5, versíkulu 1 to'o 20. Jesus husu ba ema ne'ebé ho espíritu fo'er iha nia laran: Ó-nia naran saida? Hanesan ohin resposta ne'ebé iha tiha ona. Nia hateten katak nia mak Lejiaun, katak diabu sira ninia boot. Belun doben sira, husi lala'ok ema simples ida-ne'e nian, ema moras ida-ne'e nian, Jesus kura, hafoin haruka nia la'o bá fó-hatene iha ninia família sira. Nia husu atu tuir Jesus, maibé Jesus dehan: Ó fila bá fó-hatene ba ó-nia família buat ida ne'ebé ó sente no ó koko iha ó-nia moris ho tinan wa'in. Ema moras mentál ida ne'ebé ho espíritu aat iha, ikus mai, nia fila hodi bá haklaken ba ema tomak iha sidade Dekápole, ka rai Dekápole nian. Belun doben sira hotu, ho ema moras mentál ida-ne'e, ka espíritu aat ida-ne'e, bele lori mós ita bá aprende moris sira tempu ohin loron nian. Koko atu ita hakbesik an nafatin ba Maromak ho ita ninia hakarak no ita ninia neon badinas. Nu'udar mensajen ba ita husi leituras ne'ebé ita rona, husu ita atu fila laran ba Maromak. Leiga pratikante ida naran Mira Alfassa, nia dehan liafuan ida-ne'e: Maromak nu'udar tulun-na'in. Nia nunka atu halo falla iha ita ema nia moris. Ida-ne'e mak mensajen ba ita. Ita bele falla iha buat sira seluk, maibé Maromak nunka atu halo falla iha ita ninia moris. Amen.